el baño a un bolchazo en el baño. Para que no la tire. O te ha tirado Don Ambrosio, o sea que. Pero no te ha llegado. Te salió un hijo nuevo. Pues en el mes de ocho no se recoge. El gato ciego. Mira, en el kinder está un niño que se apellida Juárez Rodríguez. Mira, Y resulta que se le hace muy chistoso. mira, Que porque te sigue mira, la voz. y mira, el sonido, mira. Es lo que le digo a Lupe por el sonido, Lupe. Dices que hablo, Ángel le voltea, le hablo y voltea. Digo, pues sí, por eso. ¿Y cómo le llamas? Rigo. ¿Rigo? Tuvimos. Digo Sergio, ¿Rigo o cómo? Stevie. Stevie. Pero está mejor